Það var þungbært fyrir lækna handlæknastöðvarinnar að þurfa tilkynna samstarfsmann sinn og vin til landlæknis, segir stjórnarformaður stöðvarinnar, en það var skylda þeirra. Hann telur að eðlilegt hefði verið að Landspítalinn tilkynnti málið. Fyrsta nýskráning ferðaþjónustu fyrirtækis í Kauphöllinni í 15 ár var í dag, þegar flugfélagið Play var skráð á markað. Hlutabréf í félaginu seldust fyrir 800 milljónir króna og hækkuðum alltaf 37% frá útboðsverði. Starfsfólk á bráðamóttöku Landspítala og í sjúkraflutningum hefur verið kallað út á aukavaktir helgina. Búist við annríki vegna skemmtanahalds í miðbænum. Verkefni sjúkraflutningamanna verða erfiðari eftir því sem veitingastaðir eru opnir lengur. Flugvélin sem brotlenti við borgina Örebro í Svíþjóð í gærkvöld hafði verið flogið 30 sinnum í þessari viku án vandræða. Allir níu farþegarnir voru látnir þegar viðbragðsaðilar komu á vettvang. Listafólk áberandi á Siglufirði helgina. Þar fara nú fram tvær hátíðir, menningarhelgin Frjó og þjóðlega hátíðin. Gott kvöld. Stjórnarformaður handlæknastöðvarinnar gagnrýnir að Landspítalinn hefði ekki látið vita þegar einum af læknum stöðvarinnar var bannað að gera aðgerðir á spítalanum. 8 mánuðir liðu þar til samstarfsmenn tilkynntan til landlæknis. Læknirinn, Hannes Hjartarson, var sviftur starfsleyfi í kjölfarið. Stjórnarformaðurinn segir að það hafi verið afar þungbært. Það voru samstarfsfélagar hans í læknastöðinni sem að vöktu athygli stjórnarhandlæknastöðurinnar á því að það gæti eitthvað aðfinnsluvert verið við hans starfsætti og þá bara okkur að sjálfstöðu skilda til að tilkynna það til landlæknis. Var þetta erfið okkur? Já, á vissan hátt. Það alltaf erfitt að fara að tilkynna samstarfsmann sinn og vin en þetta var bara okkar skilda. Eiríkur segist ekki geta greint frá því hvaða var sem vakti athygli hinna læknana, en samkvæmt heimildum fréttastofa hafði læknirinn gert ónauðsynlegar aðgerðir á andlitshólum og nefi sjúklinga með úreltum aðferðum. Sjúkratryggingar Íslands hafa nú þegar krafið lækninum 4 milljónir króna vegna aðgerðana og landlæknir íhugar að vísa málans til lögreglu. Afar fátítt að heilbrigðisstarfsfólk sé svift starfsleyfi. Árið 2016 komu 29 eftirlitsmál til kasta landlæknis. Það ár lauk 8 málum án viðurlaga, 12 lauk með vægari viðurlögum og 3 lauk með sviftingu starfsleyfis viðkomandi heilbrigðisstarfsmanns. Eftirlitsmálum fækkaði nokkuð næstu ár og aðeins eitt starfsleyfi var afturkallað. Árið 2019 fjölgaði eftirlitsmálum í 42 en enginn var sviftur starfsleyfi. Í fyrra fóru málin upp í 51 og 14 málum lauk án viðurlaga, 6 með vægari viðurlögum og 4 heilbrigðisstarfsmenn voru sviftir starfsleyfi. Þar á meðal læknirinn umræddi. Þetta hefur verið öllum starfsmönnum handlæknastöðvarinnar mjög þungbært, bæði þegar að málið kom upp og svo aftur núna þegar þetta kemst aftur í hámæli. Maðurinn starfaði einnig hjá Landspítalanum en var metinn óhæfur til að gera aðgerðir þar eftir hann veiktist alvarlega í apríl 2019. Spítalinn gerði hins vegar hvorki landlæknin í handlæknastöðinni viðvart banni og læknirinn hélt áfram að gera aðgerðir á handlæknastöðinni þar til kollegar hans þar tilkynntan 8 mánuðum síðar. Nei, við fréttum ekki af því fyrir en þetta mál kom upp og okkur hefði þótt eðlilegt að spítalinn hefði látið okkur vita. Landspítalinn ætlar ekki að tjá sig málið að svo stöddu. Eftir að hyggja, hefðu þið getað staðið betur að þessu máli heldur? Svona spurningar koma náttúrulega alltaf upp og ég held að við höfum öll vilja líta í eigin barm og hugsa hvað við hefðum geta gert betur, hvort við hefðum átt okkur á einhverju vandamáli fyrr. Handlæknastöðin hafi ekki eftirlit með þeim læknum sem þar starfa. En einhverju síður þá þykir okkur alveg ákaflega leitt að þetta hafi gerst innan okkar veggja og undir merkjum handlæknastöðvarinnar og beðist innilega afsökunar á því fyrir hönd handlæknastöðvarinnar. Fyrsta nýskráning ferðaþjónustu fyrirtækis í Kauphöllinni í 15 ár var í dag þegar flugfélagið Play var skráð á markað. Ekki er langt síðan að Play fór í sitt fyrsta flug og í dag í tákaragni aðtöp þá flug félagið inn í Kauphöll Íslands. 5, 4, 3, 2, 1 Þetta gerðist í sérstöku flugi yfir hálendi Íslands í fyrradag sem síðan var sýnt á myndbandi í morgun þegar formleg skráning tók gildi og félagið þar með hringt inn í Kauphöllina.
Play efndi til hlutafjárútboðs 24. til 25. júní. Umfram eftirspurn reyndist áttföld. Í boði voru tæplega 222 milljónir hluta og var verð á hlutabilinu 18 til 20 krónur. Heildar verðmæti útboðsins var 4,3 milljarðar króna. Við túlkum þetta sem gríðarlegt bara traust frá markaði og öllum þessum þúsundum einstaklinga sem að kusu að taka þátt og vera í þessu með okkur. Þannig að þetta er bara mjög mikilvægt fyrir okkur. Fyrir var búið að fjármagna félagið enda segir Birgir að aðal tilgangu hlutafjárútboðsins hafi ekki verið að sækja fé, heldur koma félagin í skráð umhverfi. Forstjóri kauphallarinnar segir óvenjulegt að félag, sem ekki var farið að afla tekna, hafi lagt upp með að vera skráð í kauphöllina, en það gæti orðið öðrum fyrirtækjum fyrirmynd. Með skráningu Play eru tvö íslensk flugfélög skráð á markaði. Það hefur ekki verið mikið ferðaþjónustu fyrirtæki á markaðnum og nú þetta annað fyrirtækið og fyrsta nýskráningin að ferðaþjónustu fyrirtæki heil 15 ár. Mjög ánægilegt að fá svona mikilvæga útflutningsgreininn í kauphöllina meira krafti. Forstjóri Play er landsþekktur rocktrommuleikari í Kröfturukantinum sem sannarlega hefur slegið í trumbur og bjöllur. Þetta eru væntanlega með stærri bjöllum sem hefur slegið í. Þetta er svona með mikilvægari bjöllum sem ég slegið í og ánægilegri. Og því við þetta bæta að hlutabréf í Play seldust fyrir 800 milljónir á fyrsta degi félagsins í kauphöllin í dag. Fjöldi viðskipta var 459 sem meir en öll önnur viðskipti í kauphöllin í dag. Verð á hlut endaði í 24,6 krónum og hækkunin nam 23 til 37% frá útboðsverði. Að öðru, allir farþegar flugvélarinnar sem hrapaði til jarðar við borgina Örebro í Svíþjóð í gærkvöldi voru látnir þegar viðbragðsaðilar komu á vettvang. Rannsóknir hafin og tildrögum slyssins en ástand vélarinnar var í samræmi við reglur. Átta fallhlífastökkvarar og einn flugmaður voru um borð í vélinni en talið að einungis hafi liðið 13 sekúndur frá því hún hóf sig til flugs þar til hún brotlendi. Tyvärr så är ju möjligheterna för oss att rädda liv är ju i stort sett noll när vi kommer fram och konstaterar att planet har brunnit och att det är deformerat och vi ser också de som är med på planet att det fanns inga liv att rädda. Ekki liggur fyrir hvað olli slysinu en flugvélin hafði öll tilskilin leyfi og hafði staðist ástandsskoðun fyrir rúmlega 3 mánuðum. Þá hafði henni verið flogið 30 sinnum í þessari viku án vandræða. Flugvélin var ekki búin flugrita, sjálfvirku upptökutæki sem skráir flughraða, flughæð, hljóðupptöku og aðrar upplýsingar. Lögregla segist að hafa ýmis gögn í höndunum og að nokkur fjöldi fólks hafa orðið vitni að slysinu. Men vi har ju inga misstankar eller konkreta så, men vi behöver jobba tidigt i den riktning för att ta reda på vad som verkligen låg bakom. Och då inledde vi en förundersökning vilket vi nu jobbar för fullt med. Einungis 2 ár eru síðan önnur flugvél með fallhlífastökkvara hrapaði við borgina Umeå í norðausturhluta landsins. Þá létust einnig 9 en rannsókn leit í ljós að vélin hafði ekki verið rétt hlaðin. Formaður Læknafélags Íslands segir læknaskort viðvarandi og nær allri landsbyðinni. Hann vill gera læknistarfið út á landi meira aðlaðandi með því að breyta vaktafyrirkomulagi og minnka álag. Fram kom í fréttum okkar í gærkvöld að líklega yrði engin læknir starfandi á heilsugæslu heilbrigðisstofnunar Vesturlands í Borgarnesi frá og með haustinu. Framkvæmdastjóri hjá stofnuninni sagði álagið á landsbyðinni fæla lækna frá því að taka störfin að sér og formaður Læknafélags Íslands tekur í sama streng. Oft eru menn að koma þarna einn læknir að sinna, þriggja lækna hér að til dæmis og það getur ekki verið gott til lengri tíma og ég held líka að það sé miklu meira stabilitet fyrir íbúana að hafa lækna sem að eru á staðnum og það sem til lengri tíma miklu betri fjárfesting. Hann vill meðal annars láta endurskoða vaktafyrirkomulag lækna á landsbyðinni til að gera vinnuna meira aðlaðandi. Að breyta gæsluvöktum sem eru í dag yfir í staðarvaktir sambærilegar við það sem eru á sjúkrahúsunum hér í Reykjavík þannig að það er tryggt að fyrir vaktatíman sem er tekin að þá fáum menn tiltekin frítíma á móti. En læknaskortur á landsbyðinni er ekki nýtt vandamál. Reynir segir heimilislækningar nú mjög eftirsótt að sérgrein með að lækna nema en það sé enn nokkuð því að þeir útskrifist. En við sjáum það að á næstu árum þurfum við að fjölga mjög mikið tugi heimilislækna til þess að geta annað eftirspurninni. Og skortur á heimilislæknum allstar á landinu? Ekki allstar á landinu, það orðið viðunandi ástæða hér á suðvesturhorninu, en það eiginlega sama hvar litið út á landi, þá vantar lækna. Ný ríkisstjórn jafnaðarmannaflokksins og græningja tók við völdum í Svíþjóð í dag eftir 3 vikna stjórnarkreppu í landinu.
Stefan Löfven, forsætisráðherra, gerir engar breytingar á skipan í ráðherraembætti frá síðustu ríkisstjórn. Jafnaðarmenn frá fá 17 ráðherrastóla og græningjar 5. Ibrahim Baylan, sem tók við sem ráðherra byggðamála þegar Jenny Nilsson sagði af sér mánaðamótin, gegnir því embætti áfram og kemur það því í hlut hans að sætta ólík sjónarmið græningja og miðflokksins sem ver stjórnina falli í landverndarmálum en hart hefur verið tekist á þau undanfari. Landspítali býr sig undir annarsama helgi vegna skemmtanahalds í miðbænum og aukin viðbúnaður verður í sjúkraflutningum. Læknir á bráðamóttöku segir að ekkert megi út af bregða. Já, við erum búin að vera að bæta við hjá okkur bíl og auka bílum og maska bara fyrir helgarnar sem eru núna eftir COVID. Við fundum fyrir mikill aukningu eftir að COVID höftum lauk og síðasta helgi var náttúrulega met helgi hjá okkur. Laugardagskvöldi sérstaklega var mjög þungt og langt bara. Allar takmarkanir og opnunartíma veitingastaða voru afnumdar 27. júní. Sigur Jón segir að verkefni sjúkraflutningamanna verði erfiðari eftir því sem staðirnir séu opni lengur. Við fáum mikið af svona leiðilegri verkefnum því lengra sem líður á kvöldi. Það verður bara að segjast. Þá bara fólkunni meira drukkið, það meira svona slagsmál og svona vissinn. Síðustu helgi var mikið annríki á bráðamóttöku Landspítala vegna ýmissa atvika sem tengdust skemmtanahaldi. Það ekki ólíklegt að það verði aftur mikið álag. Það líklegt að það verði öflugt skemmtanalíf í höfuðborginni og því miður hefur því stundum fyllt dálítið af áverkum vegna ofbeldis og annarra slysa. Deildin hefur verið undirmönnuð að sögn Hjalta en núna helgina tókst að manna hana fullu með því að kalla út aukavaktir bæði lækna og hjúkrunarfræðinga. Hann segir að upp geti komið erfið staða og ekkert megi út að bregða fari svo að jafn margir leiti á bráðamóttöku síðustu helgi. Það samt mjög erfitt að sinna þessu verkefni þar sem að innlagnavandi Landspítalans hefur enn ekki verið leystur. Já, það er aukin viðbúningur hjá sjúkraflutningamönnum og Landspítali eða bráðamóttaka Landspítala býst við auknu álægjum helgina og það má rekja til þessa undanfarnar tvær helgar hefur verið talsvert verkefni sem má rekja til skemmtanahalds og nú er miðborgin hérna fyllast af fólki eins og sjá má. En Jóhann Karl, verður einhver sérstakur viðbúnar hjá ykkur aukalega núna helgina? Við erum komin á sama stað fyrir COVID. Við drógum verulega úr löggæslunni í miðborginni meðan COVID stóð. En nú erum við aftur komin saman stað og erum með sama viðbúnað og fyrir COVID. Þannig að við erum svona að býða að sjá hvað verður. Svona með, það sem við erum að tala með styttri opnum tíma er að fólk komi fyrir í miðborgina og fari þá fyrir heim. Og í ljósi þeirra kannanir sem við höfum séð og tölfæri sem við eigum að því fleiri klukkutíma sem líða inn í nóttina því meira yfst ofbeldið. Alexandra, því ekki á borginni, það hefur kallað eftir samtali breytingu á opnunartíma. Hvernig hafið tekið í það og stendur það til? Það er alltaf í boði að fá samtal við okkur og ég held að við myndum bara taka vel í það. Ég held samt að okkar upplifun er að við þurfum að skila fólki aftur því frelsi sem að það afsalaði sér vegna almenna hagsmuna þegar COVID byrjaði. Fólk má ekki upplifa það að svo sé raunni haldið aftur af hlutunum. En auðvitað er ég búið að taka samtalið. Ég held samt að það sé mikilvægt að við hlustum á það hvernig lífi fólkið í borginni vill lifa og það sé, er svolítið hlutverkis opinbera að verða við því og þá bara sjá til þess að innviðir eins og sjúkrahús, eins og lögregla og sýnileiki lögreglu er mjög mikilvægur. En það er bara þá í rauninni hins opinbera að sjá til þess að innviðir sem að styðja við það líf sem fólk vill lifa sé í boði og sé vill staðar. Og við vonum að sjálfsögðu allir komist heilir heim héðan og við kveðjum héðan úr miðborginni. Takk fyrir það, Anna Lilja. Nú að sjá hvort borgarbúar gangi hægt gleðina til. En að öðru, miðflokkurinn hefur tilkynnt framboðslista sinn í Norðausturkjördæmi. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður flokksins, leiðir listan. Anna Kolbrún Árnadóttir í öðru sæti, Þorgrímur Sigmundsson í því þriðja og Ágústa Ágústdóttir í því fjórða. Heimsins stærsti sandkastali var reistur á vesturströnd Jótlands í vikunni. Hann hefur verið límhúðaður svo hann standi af sér danska vetur. Kastalinn stendur í strandbænum Blokhús á vesturströnd Jótlands. Hann er 4.860 tonna þyngd og rúmlega 21 metri á hæð eða 1/7 af hæð Himmelbjörget fjallsins fræga. Matsmenn Guinness heimsmetabókarinnar hafa staðfest að hann sé sá stærsti og hæsti í heimi.
30 manns tóku þátt í að byggja kastalann sem fagurlega skreyttur og hefur verið límhúðaður til að hann standi af sér veður og vind. It's cartoons, it's activities, it's people, it's love. And whether if we want it or not, there's corona in it too. Yes, we started with corona on top and we give it a crown because corona means crown, it's like nice and double. But we give it also a crown because it's ruling our lives everywhere. Kastalinn gnæfir yfir hús nágrannana sem kvarta þó ekki, því á kastalanum eru fjölmargar vísanir í einkenni bærins og vonir standa til að andra í að sér ferðamenn. What we think this blockhus he had put in, so yeah, that's how it is and yeah, it's nice. Og hingað heim, skollakoppur hefur fundist í nýtanlegu magni í Reyðarfirði. Sjómaður sem tekið hefur þátt í rannsóknarveiðum segir að veiða mætti ígulker í þremur flóum og fjörðum á Austurlandi en hrognkerjana þykja herramannsmatur. Í Neskaupstað gerir Einar Hálfdánarsson út bátinn Eyja. Hann hefur tekið þátt í rannsókn Hafrannsóknastofnunar á útbreiðslu og mögulegri nýtingu á skollakoppi sem ígulkerjategund. Það raunin eftir að við ígulker í Reyðarfirði, Fáskursfirði og Norðfjarðarflóa en það tekur auðvitað tíma að koma þessum veiðum sem sagt í það horf að gefa af sér svona með árlegu millibili og finna út hvað maður á að veiða og hversu mikið magn skilur á hverjum stað og sjá hvort við fáum ekki semst góða afurð út úr þessu. Í dag eru ígulker veitt í Breiðafirði en á Austurlandi byggja veiðarnar enn á rannsóknarleifum. Einar telur að veiða mætti 20 til 30 tonn á hverju svæði en góð ígulker gefa álíka mikið af sér og góður þorskur. Þau eru unnin hjá Royal Iceland í Njarðvík. Ítalir og frakkar háma þau í sig og nokkrir veitingastaðir hér á landi eru farnir að nota þau í súsí. Þetta bara sælgæti, þetta veislumatur, þetta veislukostur. Mikið notaði í sósur og súsí og alls konar svona. Á þess að ég kunni að segja frá því skilur, þá veit ég bara að þetta er, sem sagt, þetta þykir vera hágæða fæði. Liturinn á hrognunum segir til gæðin og eins undarlega og það hljómar þá verða ígulkerin betri ef þau eru veitt hóflega. Offjölgun ígulkerja er greinlega vandamál. Þau sem sagt svæðin eru offsetin, þá mjög léleg vara. En leið út búin að veiða svæðin aðeins niður, að þá færðu fína vöru sko. Þá byrja þau að gefa af sér. Ígulkerin sem slík upp úr sjó með ákaflega breytilegt verðmæti náttúrulega bara eftir gæðum, sem sagt innihaldsins. Þetta getur alveg skapað einhverjum köllum kaup í 2-3 mánuði ári, hérna þessi flóar sko, eða þessi firðir hérna sko, ef að vilja það að staði, ekki vað það. Við höldum okkur við sjávarsíðuna, það er óhætt að segja mikið sem að vera á siglu fyrir þessa dagana. Þjóðlega hátíð hefur nú staðið yfir frá því á miðvikudag og menningarhelgin frjó var sett í dag. Anna Þorbjörg Jónasdóttir fréttamaður er á siglu fyrir því og það er væntanlega fín stemming hjá okkur. Svo sannarlega, mjög góð stemming og veðrið búið að vera þetta dásamlegt og bærin fullur af fólki og við fórum bæin í dag og heyrðum í gestum og þáttaköndum og hvað þeir höfðu að segja hátíðina og við byrjum á að heyra í henni Ólöfu Nordal myndlistamanni sem er með sýningu í Alþýðuhúsinu og heyrðum hvað hún að segja sýninguna þar. Þetta lítil sýning sem að hverfur svolítið efni, torf og mýrarauða og rauða leir eða mýrarauða leir. Svo tengi ég þetta svolítið við gamla endurminningu af því að hafa verið í sveit í Skagafjörðinum og haft ánægju af því að drullum alla. Hvernig finnst þér stemmingi vera á Siglufjörði? Bara alveg geggjuð í svona veðri. Hvað er svona sérstakt við hátíðina? Það er fjöldi tónleika og margbreytileika líka. Og hvernig finnst þér stemmingin? Bara frábær. Sko, þetta er svo fjölskyldulegt, maður hittir samfólkið alls staðar, aftur og aftur og eftir tónleikana var mér heilsað frá einhverjum svölum. Takk fyrir tónleikana í gær og frábært og þetta er bara mjög snertir mann mjög mikið. We love folk music and we wanted to come to Iceland and hear more traditional folk music. And where did you hear about this? We just was researching Iceland on the internet and this came up as a festival here and since we like folk music a lot we wanted to come and check it out and we also thought this town looked really pretty mm-hmm. too so we wanted to come see the town. Eins og við sjáum og heyrðum þá mikið af fólki hér í bænum og mikið að vera. Við erum komin með hingað skipuleggjendur þessara tveggja hátíða
Og Aðalheiður, þú ert að skipuleggja hátíð sem heitir hvað? Frjó, menningarhelgi. Og hvernig hátíð þetta? Þetta þverfagleg menningarhátíð með myndlist, tónlist, bókmenntum, ljóðum og svo endur við þetta á gongjóka á sunnudaginn. Og þetta fer allt saman vel saman? Þetta fer allt mjög vel saman og samtalið á milli listamannanna og gesta eru þetta aðalatriði. Og Gunnsteinn, þú ert að halda hérna í 21. sinn þjóðlagahátíð á Siglufirði. Hefur hún mikið breyst hátíðin? Hátíðin hefur ekki breyst nema þannig að það hefur alltaf aukist aðsókn og gestir streyma að frá, jafnvel frá öðrum löndum á COVID-tímum. Við erum með gesti frá Suður-Ameríku, Bretlandseyjum, Ítalíu, Þýskalandi og Noregi og Íslendinga sem að taka þátt af miklu krafti og bæjarbúar, þannig að þetta er allt saman eins og þetta á að vera. Og veðrið spilar það stórt hlutverk í ár? Já, það frábært veður og við erum afskaplega þakklátt fyrir það og allir bara njóta lífsins á Siglufirði. Já, og þá held ég að við kveðjum bara úr góða veðrinu á Siglufirði og við ætlum að enda þetta á tónum frá Ragnheiði Gröndal hljómsveit en þau voru að æfa í dag í bátahúsinu fyrir tónleika sem þau munu halda hér í kvöld. Þá skulum við sjá hvernig viðrar á listafólk og aðra landsmenn í dag. Það verður suðaustlæg eða breytileg átt á morgun 3-10 metrar á sekundu og skýjað með köflum vestanlands, en lengst af bjart austan til. Víða þokubakkar við sjóun, hiti 10-24 stig, hlýjast á norðausturlandi. Birta Líf Kristinsdóttir fer nánar yfir veðriðarloknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Landsleikskonan Glódís Perla Viggósdóttir orðin leikmaður Þýskalandsmeistara Bayern München. Íslendingar eiga því tvo fulltrúa í stórliði Bayern á næstu leiktíð. Marco Verratti, leikmaður ítalska landsleiksins í fótbolta, segir að vítið sem tryggði Englandi sigur á Danmörku í undanúrslitum EM hafi verið ansi ódýrt. Og Phoenix Suns komið í 2-0 í úrslitaeinvíinu gegn Milwaukee Bucks NBA meistaratitilinn í körfubolta. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Það var þungbært fyrir lækna handlæknastöðvarinnar að þurfa að tilkynna samstarfsmann sinn og vin til landlæknis, segir stjórnarformaður stöðvarinnar, en það var skylda þeirra. Hann telur að eðlilegt hefði verið að Landspítalinn tilkynnti málið. Fyrsta nýskráning ferðaþjónustu fyrirtækis í Kauphöllinni í 15 ár var í dag, þegar flugfélagið Play var skráð á markað. Hlutabréf í félaginu seldust fyrir 800 milljónir króna og hækkuðu alltaf 37% frá útboðsverði. Starfsfólk á bráðamóttöku Landspítala og í sjúkraflutningum hefur verið kallað út á aukavaktir helgina. Búist við annríki vegna skemmtanahalds í miðbænum, verkefni sjúkraflutningamanna verða erfiðari eftir því sem veitingastaðir eru opnir lengur. Flugvélin sem brotlenti við borgina Örebro í Svíþjóð í gærkvöld hafði verið flogið 30 sinnum í þessari viku án vandræða. Allir níu farþegarnir voru látnir þegar viðbragðsaðilar komu á vettvang. Listafólk eru áberandi á Siglufirði helgina, þar fara nú fram tvær hátíðir, menningarhelgin Frjó og þjóðlega hátíðin. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.